Bo sa, Partido Nashonal ta un partido mas den e komunidat aki, pero Partido Nashonal no ta kualke partido. Ta un partido ku ta bai hasi aki 2 luna, aprel próksimo, 74 aña di eksistensia. Anto e refleho di e komunidat aki ta bibu den dje. Ta un partido ku a partisipá asina tantu den gobernashon di nos pais, ke men si, tin hende ku por ta mal kontentu, tin hendenan ku ta kontentu, dus ta dependé na unda nos ta pone e énfasis komo miembro. Pa ami, Partido Nashonal ta echt e refleho di e komunidat aki, ku tin mas hopi kos di drecha den dje. Pasobra ami ta mira ku nos tin ku hasi e trabou i mi ta spera ku hende ta mira nan mes reflehá den e diferensia e tipo di parlamentarionan ku tin, mandatarionan ku tin, e organisashon, un organisashon ku despues di a bai na sero, mester haña un reflekshon i tambe mi ta kere sierto saneamentu, ke men nan mester sana na mes di hendenan heridá ku ta bini den polítika pa saka algu, pero no pa duna algu. Polítika ta un servisio ku bo ta duna na komunidat aki. Anto, si bo ta hasi esperando ku bo ta haña semper algu for di dje, atrobe, nos no ta kita. E partido aki tin un eksperensia di hopi kos, pero tin eksperensia di hendenan ku a hasi bon pa e pais aki. E tin kosnan ku bo por saka les for di dje, anto mi ta kere ku nan mester komprondé tambe, aunke ku tin diferente kultura, diferente, laga nos bisa, generashonnan reflehá den e partido aki, bo tin ku wak kon nos ta akoplá, kon nos ta traha berdat na bienestar di e komunidat aki, pasobra atrobe bo no ta un organisashon kualke, bo ta un asosiashon polítiko ku tin e vishon pa trese kambio den bienestar general di hende.